I fod yn enwog, I fod yn hysbys, I gael pobl yn sibr fy enw wrth I mi basio nhw ar y stryd. Dyna hi fyna, dyna hi, dyna, Louisa. Ar y signal, disgynnais I a theimlais y cyffro wrth ychmygu'r môr o lygaid o brif yr ai. Yna, yn bell, bell o dan y fi, 100,000 par o lygaid yn edrych I fyny ar fi'n gwymp. A phob un ohonynt, ar y foment yna, yn adnabod fy enw, yn gwybod bod un bodoli. Roedd yr eiliad na'n berffaith, cyplyn o ryddhad llwyr, rhyddid ar dealltoriau hoenus taw, yn wahanol I reini a gwylio fi o islaw gyda'i dillad orau dydd syl a'i traed ar y ddau a'r gwyddau si, sy'n brofiad oedd fod yn y deryn. Gwyddau si beth oedd hi'n golygu I hedfan. A phob beth oedd hi'n tana fy ddinas, y wlad wedi llydeni allan fel paint yn sychu yn yr hael. Gallwn ni weld y main dŵr a'r eglwys I, a rhywban di ddiwedd yr afon. Gallwn ni weld y coedni clystyredig a gwasgariad y tai potyn. Gallwn ni weld y cymylau'n uchel dros fy mhen a torfeidd yn bell I slaw. A'r peth gorau I gyd. Gallwn nhw gweld fi. Be bynnag wnaethon nhw, pe bynnag oedden nhw, doedd e ddim yn bwysig. Fi oedd eu ffocws, y reswm cwmpodd eu cegu ar agor. Och, gallwn ni deimlo anadl y gwynt wrth I fy nghyrso trwy'r awyr. Wedyn, sylweddoliad. Yno, y bore hwnnw yn oer a gwawrio fy mod i'n driftio. Mod i'n driftio I ffwrdd o ble ddylse fi fod a ble ddylse fi ddim ar dealltwriaeth falle na. Allwn ni wneud hyn. Na, allan ni oroesi hyn y gwireddio bod fi mor fach a mor allan o reolaeth a bod y byd ar un adeg mor bell I slaw yn tyfu'n fwy a mwy ac yn ymlygu gan bob eiliad fel edrych trwy ysbeindrych. O'n i'n cwmpo fel dol papur heb unrhyw beth I ddal o'n i bai am wynt heb ddoleni a'r ofyn yn codi yn boeth yn erbyn yr oerni nad ydym na yn yrchfacol. Er falle bod ni'n credu ni. A fedrwn ni ddisgyn, yn sicr, fedrwn ni ddisgyn. Ac wrth I mi droelli, feddylies yn ôl at be blaen o'r ieithes I cyn bobeth arall ers I mi fod yn ferch ifanc. A sylweddolais, yn sicr, wrth I mi ddisgyn a ddisgyn mi fyddaf yn enwog. Bydde pawb yn fadnabod. Mae'r dynas yn cofio fy enw. I fod yn enwog. I fod yn hysbys. I gael pobl yn sibrwyd fy enw wrth iddynt fy mhasio yn y fynwent. Dyna hi fyna. Dyna hi. Dyna. Louisa.